Simson, kinas kame ta bar. Un dann hat's natürlich droben im Wirtsheisl was Gscheits zum Essen un zum Trinken geben, das sag ich eich. Mit einem wunderschönen Blick auf die Berg, wie zum Beispiel an Großen un an Kleinen Arber, an Osser und so weiter. Mit einem wunderschönen Blick in die Stadt Lam. Un dann sin mer mit der Seilbahn owegfahren. Un ich sag eich, da is was gscheit Bleeds passiert. Aber das seht's ja jetzt eh. Scheiße, mein Fuß is auf der anderen Seite und da hätt er sich hingehört. Jetzt bin ich bei meinem Bruder. Jetzt ist fix und meine Hose ist da eingezwickt. Du bist so. Jodele, jodeli, jodeli, aho. Bitte brich nicht.